Nanding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Teresita, Renato, Rodrigo, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, Eleonora David, Jam Lebria, Giao family, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Adi and Otis Riley Laksa, Ireneo Canlas, Consolacion David, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Ingco, Josie, Jack and Jimmy Ingco, Nicolas and Amy Sikat, Jojo and Yoli Yusi, Lord Ken, Maria Angela and Kevin Dayala, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Eronimo Junior and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Senior and Christy Torres, BNP Choir Family, Adolfo Garcia, George and Pam, Pineda Santiago Family, Ann Bichelle Santiago, Rudy and Reina Ocampo, Jose Aquino, Orlando and Julie David, Jillian and Niña David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Rosalinda Manaloto, Ronhel and Rica Tengco, Jamaica and John Tristan Tengco, Mercy Alejana Sali Kalimlim, Paciencia Sanchez and family, Francel Torno, Aida Mendoza, Donald and Sally Agabao, wedding anniversary, Eddie and Nenita David, birthday nang Marcial Mariano, Acel de los Reyes, Jenaline Carrion, Doktora Diane Dizon, Doktora Chona Relosa, Helena Evangelista, safe travel, Emerson and Ken May David, Jose Marie David. Para king makapasibaling kayadwanan da di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Hillary Shiltnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan DG Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Michael Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Perdinuki, Lita Manarang, Joseph Tabanyag, Pontanos family, Stephanie Di Malanta, Bibien and Julieta Lapira, Abner Eugene Gosum, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima, Dolly and BJ Manlutak, Chi and Jay Carrion, Junsen, Paul and John Patrick Passion, Rowena Passion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Nova, Nisha, Niel and Nicole Ocampo, Ruth and Leo Chris, Ian David, Florentino and Melba Suba, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Ener and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mal Cleo and Crisalin Gatus, Jay Christensen and Estela Mario Campo, John Alfred, Alfredo and Alicia Kayanan, TJ Castro, Randolph Latorre, Mark John Abarde, April and Aliana Marie Kayanan, Eileen Manyalak, Ramonita and Ronald Bolos, Nova, Niel, Nicole and Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Eileen Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Angel Danan, Guabelto Gosum, Erickson, Eliezer, Edmond Ramos, Eliza Joy Sason, Jeffrey Cauling, Eileen Manyalak and family, Aida Mendoza, Claire Cassandra and Mary Chloe, Maita, Michelle, Pauline Deirit. Para king malaguang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilio Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Jose Castro, Josephine Calma, Leonardo Kayanan, Corazon Bisda, Florencia Oligario, Akiko and Teresia Chukamato, Eleuterio Ocampo, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Armando Dungca, Gabriel Ragonisi, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Esting Estrella, Francis Garcia, Edward Manlutak, Michael Benedict Parico, Columbina Inco, Chenely Gatbonton, Karen Bautista, Claro San Antonio, Erlinda Garcia, Juan Cauling, Minerva Kayanan, Josie Inco, Jerry Cruz, Juana Manlutak, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Aime Pamintuan, Aiden Lopez, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Homer Pagador, Melody and Simon de los Santos, Doc Mike Liangco, Maria Gracita Santiago, Araceli Valerio, Engineer Fred Menes, Louis Gosum, Elena Lacson, Eliza Tala, Aiden Lopez, Brianna Pate Sahagun, Evelyn Dimalanta, Ed Christopher David, para king kapayapan da ring kaladua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico, Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Chess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Uliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Marcelino, Marceliano, Angelina, Roel, Antonio, Rebecca, Rowena, Cuevas, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Serapin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Chomer, Fermina, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Pedro, Marcial, Godofredo, Erico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose, Piping Betwin, Renzer, Reggie, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Aime, Kiel, Arvin, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Eric, Teresita, Juana, Rosa, Prudencio, Cholan, Rodolfo, Felipe, Paulina, Elfreda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Nestor, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Marisa, David, Benita, Pacifico, Cherry, Alice, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Saturnino, Charmaine, Vicente, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Alfonso, Dolores, Avery, Jose Junior, Clarita, Carlos, Jimmy, Jesus, Joy, Clemente, Marcela, Susing, Crisanta, Chris and Jeff, Narciso Senior, Iluminada, Luding, Karing, Adeng, Joseph, Tito, Lourdes, Aurea, Roelio, Elena, Perfecto, Orlando, Eduardo, Mercedes, Royce, Ricardo Evangelista, Santiago Kiambao, Martin Ocampo, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Consolacion, Rodolfa, Corazon Garcia, Roel Soriano, Magdalena, Francisco, Rita, Eugenio, Antonia, Pablo, Reina, Chevina, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Bakit mengalalu ka, ngana ning Ginu, uli ning maganaka ku? Ing kapangalaluan kapilan man sa e lulub karing pusu yu, at ing dibinung pakalulu manatili yang parati kekayu. At keka antimurin. Mauran dapot magrasyang gatpanapun pu kekayu ngan. Maswelu tamu pu. Inabayan na ku pu ngamung Gian, ne pu, kilala ye pu? Yes, kilalang kilala tamu, ne pu. Ngeni ban maging tamu pung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala reng kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang angel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O mayupayang Dios, kapilan man malugud a Ibpa, ing pamaningat mu miraras lipat ding angganan da ring lahi at bansa, painturu king pusu ring sablang mabie. Ding pamisagsagan a tatalakad ning makasalanan ming pangatau, malasak-lasa na king alino ning makayayat mung gamat. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, magsalita kang laban karing pamuntuk na ning Israel. Sabian mu ing ula karela, at king aku, ing Ginung Dios, pasabi ku karela, king ila makalunus na la ring pastul ning Israel. Lilingapan yu ing sarili yu, dapot kapilan man e yu lalingapan ding tupa. Inuman yu ing gatas, misusulud kayung imalan e megawa king bulbul da ring tupa, at pupulkeruan ye ing pekamasanting diling tupa ban kanan ye. Dapot kapilan man e yu lalingapan ding tupa, e yu lalingapan ding maina, e yu la pepakayapan ding masakit, e yu la inulu ring mesugat, at e yu la penintun ding melili o ring mebating. Bagkus meging mabagsik kayu karela, misalbag la ring tupa uling ala lang pastul, at ding mangalyap a lasip ila ring mekamate at mengan karela. Iti ya ing sangkan nung bakit lito-lito la ring kanakung tupa karing mangatas a bunduk-bundukan at bunduk. Mikalat la king yatu, at ala metung mang migmalasakit o menintun karela. Ngeni ikayung pastul, aku ing Ginu, makiramdam kayu king sabian ku kekayu. Kabang aku ing Dios a mabie, mayap ing makiramdam kayu kanaku. Lisuban da la ring mangalyap a lasip ding kanakung tupa, petera la at pengan uling ala lang pastul. E ra la pigkapilitan penintun ding kanakung pastul ding tupa. Ing sarili ra ya ing karelang lilingapan at aliwa ring tupa. Inya ikayung pastul, makiramdam kayu kanaku. Aku ing Ginung Dios, papasiag ku king aku ing kekayung kasalang, ilako ku la kekayu ring tupa ku, at kapilan man e ra na kayu paintulutan maging pastul da. E ku na paintulutan king ing sarili yu ya mu ing bukud yung lingapan. Iligtas ku la ring tupa ku, at e ku ipaintulut ing kanan yu la. Aku ing Ginung Dios, sasabian ku kekayu, king aku ing lumimingat karing tupa ku, at ingatan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Ulitan taya pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. King dikut a malabung karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Pakibat pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Tatayran na ku king dalanan ning katuliran, king uli na ning keyang lagyu, agyang karing libis a mapanganib, karin ku dumalan. Ala kung pitakutan, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kanaku, babie sikanan a lub. Pakibat pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanian. Tula ku, e makanyan-kanyan. Pakibat pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, karing sablang aldo ning bie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, manggaman kapilan. Pakibat pu. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ing kayarian ning Dios kawangis ne ning metung a taung atin pitatamnanan ubas. Linwal yang abak a maranun ban manintun aupahan nang magobra king keyang pitamnanan ubas. Kaybat dang mikasundu king upang metung a denaryu patingapun, pepapuntalan na la king pitatamnanan nang ubas. Linwal yang pasibayu itang mag-aalas 9 ning abak at minta ya king palengki, at disnan na la ring mapilan a kataung talatalakad karin a alang daraptan. Ngana karela, "Munta kayu namang makipagobra king pitatamnanan kung ubas, at dinan da kayung sapat a upa." At minta la karin. Pasibayu yang linwal bandang kaugtuan aldo, at bandang alas 3 ibat meugtu, at makanyan mu naman ing depatan na. Malapit na mung alas 5 inyang linwal yang pasibayu, at menakit yang aliwa pang taung pakatalakad karin. "Bakit sisiran ye ing patingapun keti, ala kayung daraptan?" nganang kinutang karela. "Kasi pu alang mananggapan obra kekami," ngarang mekibat. "Nung makanyan, punta kayu naman at magobra king pitatamnanan kung ubas," ngana karela. Inyang mabengi na, ngana ning makibandi king keyang katiwala, "Ausan mu la reng magobra at bayaranan ta la king karelang upa. Magmula ka karing tauling meyakwa at tauli mu la ring minuna." Inyang linapit la ring meyakwang megobra itang gatpanapun, tinanggap lang manunggal a denaryu. Inyang ding minunang grupu ila ring linapit, isipan da king tanggap lang maygit. Makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryu. Inyang tinggap da la ring upa ra, migreklamu la king makibandi. Metung la mu pung oras dening tauling makipagobra, ngarang sinabi, bakit pekilupa yu la upa kekaming megobrang patingapun a mibat a king pali ning aldo? Aba abe, ngana ning makibandi king metung. E ra ka piperwisyuan, e wari mekipagkasundu kang mibayaranan metung a denaryu, ali ka? Tanggapan mu la ring upa mu at muli na ka. Buri keng upahan kalupa ning upa mu ining tauling megobra. E ku wari arapat ing buri kung daptan karing kwalta ku? Magkagalang mangalalu ka mu uli ning maganaka ku? Nganang memupus migsalitang Jesus. Makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna. Pakamalan kung kakaluguran ning mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, metung a magrasyang sisilim kekayu ngan. O malyari pu, nung ing kasiping yu babai ya, pakisabi tamu keya, magrasyang sisilim, malago. Nung lalaki ne man, magrasyang sisilim, masandeng. E yu pu ata asabi? Yes. O, kumusta na ko pu? Yes, mayap mu naman pu't masalese. Uling God is good. All the time, God is good. Yes, tutung mayap at malugud ya pu kekatamu ing Apung Ginu. Sumangid da ring pegdalanan tamu, lawan yu pu, milalabas at mikakabus tamu. Amen. Amen. Palakpakan tayu pu ing Ginu na parating mayap kekatamu. Miyerkules ning ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. At ing ebanghelyo tamu pu ngeni, menibatan ya kang San Mateo, chapter 20, verses 1 to 16. Medyo makaba ya pu. Ing talimhagang dinake nang Jesus tungkul king metung a makibandi king pitatamnan nang ubas, ampo reng keyang inupahan. King kwentu ra, nanu pu king malyari tamung bakalan. Minsan pu ating mikaluguran ing mipagistorya king bie ra. Ne pu, ing metung career-oriented ya, na atin yang sariling business at manakitan yang masanting. Plus, atin ya pang girlfriend na malapit na lang kasal. Ne pu, ing kadua naman, kareting mikaluguran, metung yang photographer na makapunta ya karing aliwa-aliwang lugal, mahilig yang magbakasyun at mag-travel. Dakal ya oras makapaglibut, lalu na ala yang girlfriend, ne pu. Ngana ning successful king business na kakaluguran, balu mu, sobrang inggit ku keka. Dakal ka oras ban makalibut para king sarili mu. Malaya ka, at agawa mu ing buri mu. Kabang aku rugu, makatali ku kening obra ku, at e ku agawa ing buri ku. Kaswerti mu, at mainggit ku keka, ngana niting businessman kaniting kakaluguran nang photographer. Kaya ngana pu ning photographer keting kakaluguran nang businessman, "Swerte? E, aku ngang mainggit keka. Stable ing obra mu. Manakitan kang masalese. Asasali mu ing buri mu. At kaybat, atin pang lulugud keka, kabang aku, single ku. Sobrang swerte mu pin king bie." Kutang, ne pu, kareting aduang mikaluguran, ninu pu palage yu ing maswerte? Itang photographer o itang businessman? Ninu pung sasabi itang businessman? Tas do reng gamat da. Ninu pu ing sasabi? Itang photographer. Palage yu pu, ninu? Parehu lang maswerte. Amen. Amen, ne pu. Parehu lang blessed, ne pu. Ala ya man ing metung ketang atin ya ing metung, parehu no man asabi tamung parehu lang fortunate at blessed pa mu rin. Kasu mu, ing problema, uling e da akakit ing atin karela, kaya pakiramdam da, e la maswerte. Pakiramdam da, mas maswerte ing metung. Pakiramdam da parati ating kulang karela. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, isinit ini pung kwentu, yan ing pakiramdam da reting minunang inupahan na ning makibandi king ubasan, king kekatang ebanghelyu ngening aldo. Mirinan no man, miyabie naman karela itang sapat karela, itang apagkasunduan da, itang dapat karela, pero uling gina na karela itang inggit ampon selos, e da ikit itang miyabie karela, e da ikit itang blessing a binie na karela nitang mabandi king ubasan. Imaginan yu pu, ala no man obra, mirinan lang blessing, ita mu dapat magpasalamat na la. Pero e da ikit ita. E among, balamu naman kasi nung pekapakiramdaman taya ing ebanghelyu, e ne man talaga fair itang makibandi king ubasan. Gatpanapun na la mung minta retang tauli at megobra, opat parehu la mu bayad ketang minuna. E tamu pu balu ing tune milyari. E ka maginakit nung e mu pa ngan ikit. Amen? Amen, ne pu. E ka makwenta nung miyabie naman keka itang dapat keka. Mapalyaring tutu na minuna la karela, pero e tamu pu balu ing buung kwentu. Pota agyang minuna la reti, mas meging no man productive retang tatauli. Mas dakal la agawa. In short, ne pu, mas meging lang productive. At saka metung pa, e no man talaga miagarabyadu. Bakit? Miyabie naman karela itang apagkasunduan da. Tutu o ali? Tutu, ne pu. Gina na mu ing inggit, kaya ing blessings e da ikit. Dapat nga maging mapasalamat la, grateful la, kasi ala no man obra, mikaobra la. Amen. Amen, ne pu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, minsan pu, mekad neng minsan, sasabian tamu, unfair ya ing Ginu, e patas ing patak na ning uran, selective ing Apung Ginu, obat mas blessed la reti ing kasiping ning bale kesa kekami, obat mas masanting la bie reting kapatad ku kesa kekami, obat mas maswerte la reng aliwang tau kesa kekami. The truth is, pareho kayung blessed. Amen. Amen. It all depends on how you look at things. Minsan e mu akakit itang atyu keka, itang mabibie keka, uling gagana keka itang inggit, ing selos. Makalawe kang makalawe kareng blessings da reng aliwa, king swerte da reng aliwa, kabang ika, bulag na ka man king pagkalub na keka ning Apung Ginu. Yes, mapalyaring mas miririnan la, mas dakal a blessings a daratang karela. Pero ing kutang, magkulangan ya ba keka ing Apung Ginu? Ali ne man, di ba? Kaya nga nanu ing dalit tamu ngeni, ing Ginu yang pastol ku, nanu pang kailangan ku? Bibie na naman keka ning Apung Ginu ing pamangailangan mu. Minsan kasi, e mu mu lalawan at e mu mu pakalawan at pilalasan itang nanumang pagkalub na keka ning Apung Ginu. At yan ita ing problema, ne pu. Nung tutuusin, bless ka pa murin kareng dakal a bage. Nung buklat mu la ring mata mu, kapatad, akit mu na bless ka, maswerte ka. Reng angaliwa, apapangan da itang buri ra, matudtud lang maka-aircon kabang ika ali ka, asusulud da ing buri da kabang ika e mu asusulud. Pero nukarin na la? Reng aliwa, atyu no lalam gabun. Pero ika anggang ini, agyang ating pandemya, lawan mu, akabyusan mu. See? Ita pu ing amanuan ku, ne? Minsan e tala akakit retang dakal a blessings na kekatamu ning Apung Ginu. At ngening aldong iti, lawan tala, pakamalan tala. Kasi pu nung maglalawe tamu, we are more than blessed. Ketang nanuman, ketang bibie na kekatamu ning Apung Ginu. Ala kang kailangan ikainggit kareng kapara mung tau, kareng kapatad mu, kareng kakaluguran mu, kareng kasiping mung bale. Uling ika man, bless ka. Atin ka at dapat ita ing parati mung lalawan. Tandanan mu, e ka kapilan maging payapa o masaya nung inggit at selos parati ing gagana at mimiral keka. Tutu o ali? Tutu, jealousy is unhealthy. Ne po, e masanting ta. Ilako mu ing inggit. Ne po, sabi da pin, ing inggit, makapangit. Maniwala ko pu kanita? Yes, ne po. Kaya ilako mu. Kaya ing hashtag tamu pu ngening aldong iti, hashtag ilako ing inggit, ban ing grasya akit mung maigit. Malyari taya pung ulitan. Hashtag. Nanu pu ing sabi yu? Ilako ing inggit, ban ing grasya akit mung maigit. O, itang kagising mu pang abak, ning misan magreklamu na kang magreklamu king Apung Ginu. O, ba't makanyan na la ring pera king bulsa mu? Ne po. O, ba't makanyan ing almusal yu? O, nanu man king arap na kekayu ning pengari? O, nanu man king makayapag king lamesa? Kapatad, buklat mu ring mata mu. Ita mung mabie ka ngeni masikan at agagawa mu itang buri mu. Maragul ning bage ita na dapat ipagpasalamat mu. Amen. Amen, ne po. Itang apin pung kakilala ku, ala yang bitis ampon gamat, pero masaya ya king bie na. Uling agyang atin mang kulang keya, balu na king sarili na, ing maulaga, mabie ya. Amen. Amen. Kaya nanu pu ing hashtag tamu? Ilako ing inggit, ban ing grasya akit mung maigit. Mainggit ka kareng aliwa, ne po, uling atin la kanini, kapatad, ulitan ku, buklat mu ring mata mu, mas dakal ka grasyang tatanggapan kesa karela. E mu papaburen na ing inggit o ing selos, e mu akit ita. At lawan mu, manaliwa ka disposisyun, patse akakit mu ring blessings king bie mu. Amen. Amen. Kaya bilang pamupus pu, lakwanan da kong metung a assignment. Malyari ku pung mamie assignment? Yes or no? Okay. Simple ya mu pu ing assignment ku. Pota pung bengi, mangadi kayu pu, ne? Ay, mangadi kayu pu, patse bengi? Okay, very good. Ne po. Malyari pu, potang benging mangadi kayu, ala ko pang aduan king Apung Ginu. Lawan yu pa pu ring egana-ganang blessings a tinggap yu at tatanggapan yu pa king Apung Ginu at magpasalamat kayu. O ita pa ing pangadi yu potang bengi, ne po, manyad kayung kapasalamatan king Apung Ginu kareng dakal a grasyang pagkalub na kekayu. Maley yu kagising yu bukas, uling meging, ne po, tinggap yu at migpasalamat king Apung Ginu, atin na namang maragul a blessings a datang kekayu. Amen. Amen. Kaya nanu pu ing hashtag tamu? Ilako ing inggit, ban ing grasya akit mung maigit. Amen. O, palakpakan tayu pu ing Ginu king kayapan na kekatamu. Talakad tamu pu ngeni. Manalangin ta king malugud tang Ibpa, a mitmung kayapan a lub, makiramdam kareng panalangin ning keyang anak. Nga tamu ngan pung manalangin, Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ulitan taya pu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king maglakbe iglesia, ban ding keyang galame, manatili lang patutu king pakalulu at ganaka ning Ginu karing sablang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing pamuntuk ding bansa, maging tapat la salub king karelang kasuyuan at obra para king ikakayap ding sabla. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para karing anggang kayanakan a lalaki at babai, ban mibie-bie lang dakilang pamibie-bie, agpang karing turu nang Kristo, at e agpang karing paralan ning yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king kekatang kapamisanan, ban nung makananung tinanggap tang mangayap a bage ibat king Dios, makanyan tala naman sanang idake ding keyang kanuanan karing kapuspalad kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mitmung ganaka mung pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ibpa, itatag me ing kayarian mu karing kekeng sarili, at pagkaluban mu keng makaintinding pusu, ba ming akilala ing kaburian mu, at akit ring sablang grasyang pagkalub mu, at arapat mi ing ikatula mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting kekaming sakripisyu, anting metung a banal a pamilibayan regalu. Kapamilatan ning pamidaun mi king binie mu kekami, tanggapan mi naman sana ing kalam ning kekang sarili. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang. At ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sa mayupaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralum pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, ating kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ding panaun, purian ampon paligayan da ka, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. O ngeni pu, matula ta lang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramentu, gagawan mu kaming metung kang Kristo. King lalung pamakiwangis mi keya, keti king yatu, makapakirake na ke man sana king ligaya na karin banua. A nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ing Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Aku pu, bless ku at bless tamu, uling inabayan na katamu pung Among Gian ngening kabengian. Palakpakan taya pu i Among. Ay pu, oras pu, Among. Balang baliktad ata, ne pu. Anyway, sa pasalamat ku pu, ne. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, parating manalig king katuliran at kayapan a lub ning Apung Ginu. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu.